Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Pueblo di Kòrsou, bonochi. Radioyentenan, fiel radioyentenan di e frekuensia tan skuchá Radio Mas, un felis anochi. Awe, un programa nobo na Radio Mas, Prohibí pa Lubidá, presentá dor di Movimento Futuro Kòrsou i su lider Gerrit Schotten. Promé ku nos pasa na kontenido di e programa, mi kier a menshoná un par di puntonan di kontakto ku nos tin pa ku e programa aki, ku lo ta tur djamars nuebe or pa dies or di anochi, djaweps Ocho or pa nuebe or di anochi y riba djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. Nos tin un celular caminda nos por haña sms sinku diesocho binticuater sinkuenta i ocho. Un celular caminda nos ta ricibi sms sinku diesocho binticuater sinkuenta i ocho. Nos tin tambe e BB, e Blackberry Pin di MFK. 29 CBA 135, e BBM di MFK 29 CBA 135 y nos tin nos email adres cu ta info at mfk.an info at mfk.an cu den transcurso di nos programanan durante E próksimo lunanan, añanan, nos lo sigui komuniká i risibí obviamente komentarionan di nos pueblo di Kòrsou. Verder nos tin e Twitter account ku ta at Gerrit Schotte ku bosan por sigui informashonnan ku nos lo transmití, dokumentonan ku nos lo traspasá durante programanan den e próksimo lunanan. Facebook e account ta Schotte Gerrit. Flickr, ku ta un otro un red sosial tambe. Gerrit Schotte ta e e e nòmber pa bo por lokalisá esaki. I tambe e red sosial Instagram ku ta apenstaartje Gerrit Schotte. E programa aki lo wòrdu di upload tur siguiente dia despues di e programa nuebor di meinta riba nos account, nos channel, nos kanal riba YouTube. Ku tambe ta bou di Gerrit Schotte, pegá na otro. Ke mene programa aki lo ta online maña meinta nuebor pa anytime ku bo ke ripitishon digital por tuma lugá. I awe e introdukshon na nos programa ta bai over di pasado òf historia. Historia òf pasado ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia i nos kultura. Kada eksperensha den un di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i spiritualmente sin na ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano i un mihó siudadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos i nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda suseso òf desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá abo. I no ta tur ora e ta den bo man. P'esei bo tin e derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Pa ki motibu? Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña, mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé erornan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i pa asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Esaki ta e motibu pakiko awe a nase e programa aki Prohibí pa Lubidá. Awe nos lo analisá nos struktura di nos pais promé ku dies di òktober 2010. Pero despues di awe nos lo dediká tempu na nos futuro. Pasado. Promé ku dies di òktober 2010. Na 1954 a krea un konstelashon antiano ku seis isla den dje. No a dura hopi tempu ku e sentimentunan di un struktura ku no tabata funshoná bon a kousa ku pueblonan di e islanan a bai i nan a disidí riba momentonan den tempu riba nan futuro pa nan pais. Na 1986, Aruba, manera nan ta bisa, seis men unu, Aruba ta sali for di e konstelashon antiano. Na aña 2000, Sint Maarten ta grita den un referèndum, We are stepping out. Na 2005, despues di un referèndum, Kòrsou ta zona e gritunan di status aparte manera Aruba tabata ta un ehèmpel pa nos durante e añanan for di 1986. I finalmente sobra islanan, Sint Eustatius a grita e gritu ku nan lo kier a permanesé den Antias i Boneiru i Saba a skohe pa lokual awe nos ta yama e Openbare Lichaam bes. Den e proseso aki nos a krea masha hopi enemistat entre islanan. Dor di ku Kòrsou semper tabata wòrdu wetá komo e sun ku tabata kousa tur e malestarnan den e otro sinku islan, dor ku nos tabata ta e sentro di e gobernashon antiano. Anto, obviamente, nos sistema elektoral tabata krea ku semper e promé minister di Antias Hulandes tabata sali for di e polítikonan ku tabata ta partisipá den un kontienda elektoral na Kòrsou. No den Antias Hulandes, sino na Kòrsou wòrdu elegí pa goberná den e gobièrnu antiano. Ke men e gobièrnu federal, e gobièrnu sentral, no tabata ta un gobièrnu ku tabata wòrdu elegí a base di e voto di tur e seis islanan pa skohe e promé minister di Antias. No, e tabata nase for di e proseso elektoral na Kòrsou, pero sinembargo e tabata goberná riba e seis islanan. Semper tabata tin e komentario ku si tabata falta algu tabata paso Kòrsou no a kumpli pa manda òf disidí pa e sèn a yega na e otro islanan. I esaki, obviamente, ora no ta tin waterleiding na Saba ta yega na e kasnan i ta trùknan ta tin ku bai hiba awa na kada kas, bo tabata tende semper ku ta pa motibu di polítikonan na Kòrsou. Ke men, ora nos analisá e pasado i yega awe na ku tur hende, tur pueblo a skohe nan futuro estatal, e tabata ta debí na e konstelashon di un gobièrnu sentral ku na 54 ora Hulanda a wòrdu obligá dor di Nashonnan Uní pa duna kada kolonia mas outonomia, nan a bai over na krea e gobièrnu sentral ei pa asina atrabes di dje nan por a sentralisá gobernashon atrabes di e gobièrnu sentral via di un promé minister di Antia Hulandes. E realidat ta ku awe nos a yega den un etapa kaminda Kòrsou a disidí atrabes di un referèndum pa el a skohe su proseso di su reforma estatal i awe ta biba ku e realidat di tin un status aparte, no manera esun di Aruba, sino un modelo nobo ku a wòrdu kreá durante e proseso di negosiashon di e slotverklaring. Pero promé ku nos sigui i yega na e fechanan mas aktual, laga nos papia over di e debe nashonal. Na aña 1995, nos debe nashonal tabata ta 1600 milion florin. E tabata alrededor di 1600 mion florin. I promé ku 95, nos tabata biba den un era ku partidonan ku awe tin hopi aña di edat, ta esnan ku tabata goberná, gana elekshon durante kontiendanan elektoral i na 95 tabata tin un suseso. Kaminda den un referèndum, kaminda a bai puntra pueblo na 93, 19 di novèmber 1993, kual lo tabata ke ta e struktura estatal ku nan lo ker a sigui den dje, a skohe pa restrukturashon di Antias Hulandes. I a nase un partido nobo en aquel entonces ku den elekshon di 95 a sabi di gana ku un mayoria i tambe a goberná i a krea e era di e último 17 aña di gobernashon di e partido aki. E debe nashonal na 1995 tabata ta un total di 1600 mion florin di debe. Na aña 2005, ora a sera bukinan finansiero desèmber 31, 2005, ku a disidí ku ta pa e periodo di 15 aña nei, lo a bai traha riba un saneashon, saneamentu di debe, e debe tabata ta na momento 5 mil, alrededor di 5400 mion florin di debe. Pero promé ku nos yega na aña 2005, tabata tin algu hopi pekuliar. Na aña 2000, a drenta un proseso di medidanan. E gobièrnu di 1995, di e partido ku e tempu a gana elekshon, a disidí di apliká reformanan mará na e organisashon mundial ku yama IMF. I na aña 2000, a bini ku medidanan ku a manda, por ehèmpel, 2.000 empleado públiko bai kas. Ku tin un efekto multiplikadó di sea mal 3 òf mal 4. den kada kas di famia, dunando asina alrededor di 6000 pa 8000 persona ku repentinamente dor di e medidanan imponé dor di IMF a yega na un situashon kaminda nos a dal nos ekonomia un gòlpi fuerte. Tambe den e añanan a introdusí lokual nos a konosé komo ABB i despues a bira e OB, ku a kousa den e tempu ei un fuga ekonómiko, un imigrashon, no imigrashon sino un emigrashon di 43.000 habitante di Kòrsou ku a bandoná nos isla, ku tur e konsekuenshanan desastroso i un gòlpi inmenso na nes na nos ekonomia, ku a pèrdè e forsa ekonómiko di 43.000 persona ku a bandoná nan pais. Kòrda bon, aña 2000, IMF. E promesa di Pas de Deux, un stap ami, un stap abo. I el a keda simplemente na un promesa. Pas de Deux. Ku lo a invertí a kambio di e medidanan di manda 2000 empleado kas kousando un situashon di mas di 6000 pa 8000 hende den kada kas di famia ku nan tata òf nan mama a pèrdè ingresonan pa por sigui kria i desaroyá nan famia. I tambe den e promesa di e reforma di e ABB i finalmente e OB ku mas di tres schakel awe ainda eksistente, a krea e promesa ku lo a invertí den nos ekonomia i ku awe pasado historia ta konta nos ku esaki nunka a wòrdu kumplí. Pas de deux, aña 2000, medidanan. Aña 2005, nos a haña nos ku dos situashon. Un situashon kaminda ku referèndum, pueblo a papia atrabes di un referèndum. 67.83% di e poblashon aki a indiká ku nan ke un status aparte manera Aruba. Sinembargo, e proseso aki despues di e referèndum a kuminsá, e 42.425 hende ku a vota p'e reforma konstitushonal bai den direkshon di un status aparte similar na lokual nos tabata konosé den e Reino Hulandes n'e momento ei ku ta esun di Aruba, a kulminá den e proseso di slotverklaring den un status aparte modelo Kòrsou. Na 2005, tambe desèmber 31, e debe nashonal di e pais aki ya kaba práktikamente a wòrdu triplifiká den ménos di 15 aña. For di 1995, 1600 mion florin di debe, na aña 2005, final 31 di desèmber, ya kaba tabata alrededor di 5400 florin di debe. I awe, t'esaki ta lokual nan a usa komo e malchi pa saneamentu di debe. Na 2005 tabata tin susesonan tambe ku a impaktá nos ekonomia. No opstante, tabata tin debenan astronómiko ku ya kaba e pais no tabata generá sufisiente pa por hal en e triplifikashon di debe ku a resultá dor di e maneho, dor di e gobernashon di e último 15 añanan. Pero na 2005, Nos tabatin ministernan enkargá ku kartera di ekonomia na nivel di Antias, ku a eliminá a traves di maneho pa protekshon di merkado ku a kousa otro un fuga ekonómiko. Un fuga ekonómiko ku den aña 2005 fábrikanan na Kòrsou a kuminsá sera nan porta. Amstel Brouwerij a sera su porta. Tur hende a bai kas. Ku e konsekuensha un bia mas ku tatanan i mamanan di famia no ta tin ni pariba ni pabou. Fábrika di Continental Milling tambe a sera su porta den añanan 2005 debí na desishonnan ku ministernan sintá en aquel entonces den Antias Hulandes den e kartera di ekonomia a disidí ku ta bai eliminá fábrikanan ku tabata krea eksportashon den nos pais, tabata krea entrada na divisas den nos kaha di pais. I nos ta yega na un di e fábrikanan importante ku a marka den kada kushina di kada ama di kas su propio historia. Ha, Elgin? Bo ta kòrda e zeta di oro? Bo ta kòrda e manteka di oro? Ah, Sumanta, bo ta kòrda e tempu ku den un kushina nos hendenan tabata tin e zeta di oro pero ku tabata wòrdu fabriká aki, aki na Kòrsou, pabou ayá den Parera, Pleiterijweg, e kaya asina importante den último dos simannan aki ayanan den Parera. Kantu di awa, kantu di nos Schottegatweg, kaminda nos tin nos Bahia di Schottegat. Bo ta tin un fábrika kaminda tabata tin yu di Kòrsounan laborando, produsiendo un zeta i un manteka ku tabata wòrdu práktikamente eksportá rònt mundu. Pero el a dal su portanan sera pasobra desishonnan polítiko, desishonnan di un maneho di eliminá atrabes di un maneho e protekshon di merkado a kousa ku nos no tabata eksportá mas, nos no tabata generá divisas mas den nos kaha di nos pais i nos a eliminá un bia mas diferente kuponan di trabou ku tabata eksistí. Anto, bo sa, Elgin, Sumanta, Ramsay, pueblo di Kòrsou ku ta skuchando e programa Prohibí pa Lubidá. Nos tabata sinti nos mes orguyoso di por bisa ora tin hende fe Merka ta bin òf ora nos ta na Merka ke Amstel ta wòrdu trahá na Kòrsou. Ke zeta di oro aki den bo kushina na Hulanda ta made in Curaçao. Awe tur esakinan a wòrdu eliminá. Ménos èkspòrt òf nan nos bisa nos èkspòrt kasi nulo. Pèrdidanan di kupo di trabou, famianan desempleá i forsa di kompra ku un bia mas a bai atras. Ke no opstante na aña 2000, IMF, medidanan ABB, OB, 2000 empleado públiko a bai kas pa reformá gastunan di gobièrnu. Na 2005 otro un gòlpi mas. Anto kòrda bon, pa de deu, e promesa di e invershon den ekonomia nunka no a sosodé. Otro gòlpi grandi pa nos ekonomia i nos pais. I shonnan, pueblo di Kòrsou ta prohibí pa lubidá e pasado ku a kondusí nos na yega awe na e etapa aki den nos pais. Ta prohibí pa lubidá. Ta importante. Kòrda e pasado i tur esnan ku a goberná i nan desishonnan awe a determiná nos futuro, sea den sentido positivo òf den sentido negativo. Sinembargo, na aña 2000 mi por komprondé ke gobièrnu tabata kier a ahustá su kantidat di empleado públikonan. Bo sa kiko ta e desaster mas grandi, a Elgin i pueblo di Kòrsou? Sumanta, bo sa kiko ta e e e desgrasia mas grandi di nos pais? Ku nan a ontslag e hendenan. Nan a manda nan kas ku wachtgeld, anto no a dura ni tres aña ku nan a tuma nan hendenan bek den aparato públiko, vullen aan atrobe e 2000 personanan den aparato públiko. Dus eigenlijk nan a manda hendenan. Por ta pa polítika tradishonal ku a wòrdu praktiká pa hopi aña den nos pais, kaminda ku asta empleado públikonan tabata wòrdu konsiderá si ta padrino ku madrina di tal partido a laga bo drenta pa bo funshoná den e aparato públiko si òf no. I nan a manda esnan ku no tabata di nan tempu i nan a bin despues bèk i bolbe empleá e aparato públiko ku totalnan ku awe. E realidat ta ku den henter e proseso di slotverklaring nan ta tin ku bolbe akordá ku ta tin ku bolbe ahustá e sifrasnan di e proseso di e kantidat di empleado públikonan ku tin den e aparato. Sinembargo, a yega na un akuerdo ku lo apliká ku pa kada persona ku baha ku penshun na edat di 60 aña lo a tuma bèk un persona, pa asina duna espasio ku bahando via di un natuurlijke afvloeiing bo ta logra yega na e kantidat konservá pa por kontené bo gastunan den bo presupuesto. Pero e realidat ta ku medidanan den aña 2000, aktonan di desishonnan di gobernashon den aña 2005 i for di 2000 bin ariba i na 2005 atrobe a kousa gòlpinan grandi pa nos ekonomia i nos pais. Anto e ora nos a yega na 2006, kaminda ku e mensahe dje pueblo, e 42.425 hende ku a vota pa e eskoho di e status aparte manera Aruba tabata tin, a kulminá den un slotverklaring ku a negoshá for di un punto débil. Un punto débil kaminda a negoshá pa tapa tur mal desishon di pasado, no opstante e konsekuensha grandi ku tabata tin pa nos demokrasia. Shonnan, Slotverklaring a wòrdu negoshá for di un punto débil. A negoshá pa tapa tur desishonnan di pasado, no opstante e konsekuensha grandi ku tabata tin pa nos demokrasia. Podernan demokratikamente atkerí for di 1954, ora Doktor Frumencio da Costa Gomez i Efraim Jonker a firma Statüt. A negoshá for di un punto débil. Kaminda e konsekuenshanan awe ta ku akshonnan akshonnan den Reino tabata ta obviamente bon kalkulá durante e último añanan for di 2000 bin ariba pa ku ora e pueblo di Kòrsou bini ku nan lo ke e mesun kos ku Aruba a logra na 86, nos lo tabata débil, swak. na mesa pa por a negoshá e reforma konstitushonal ku e pais tabata ke. Paso tur hende tabata sa for di 1986 ora e pueblo rubiano a lanta i skohe pa lokual awe ta nan status den e Reino, nan tabata sa ku no lo dura muchu ku Kòrsou lo bin su tras. Pero, Pado Deu tabata ta un di e formulanan pa por a garantisá ora ba dal bo ekonomia gòlpi, ba dal bo ekonomia e klapnan mortal. Anto di otro un banda e promesa di inyekshon den ekonomia nunka a yega. Kòrsou dia su pueblo skohe su reforma konstitushonal nobo lo e ta swak na mesa i nan a pasa nos sinku lei di konsenso. Sinku lei di konsenso den finansas i tambe nos aparato hudisial. I esun di finansas mi por komprondé ku lo bor ke pa despues ku bo sania e debe bo tin sierto toolsnan ku ta garantisá ku e pais no ta bai bèk den e mesun situashon. Pasobra si bo tin ku analisá e zoichi ku e polítikonan den e último 25, 30 añanan a hasi den nos aparato públiko, bo por konta ku bèrdat mester tin safety guards, mester tin válvulanan den e proseso pa nos por a garantisá. Pero esaki ta e herensha di e generashon nobo di polítikonan ku ta drenta pa asumí responsabilidat awe, anto lokual nos ta heredá di esnan di pasado ta ku nan no a sabi di goberná pa e pais aki por tabata produsí i kondusí asina aki ku kada un di nos tabata tin un mihó futuro. Sinku lei di konsenso ku ta mara nos mannan trai di nos lomba den finansas i tambe den aparato hudisial pa awe bo por goberná bo pais di bèrdat outónomamente. Pero riba e leinan di konsenso nos lo bin den un programa siguiente i nos lo elaborá riba esakinan. Pasobra nos sí no ta bòltu. Nos sí ta keda konsekuentemente pará fihá ku nos posishon di lokual nos a indiká tur tempu ku no ta e forma ideal pa bo por goberná e pais aki. I esaki nos a yega na un status nobo na 2010 riba papel. Un status nobo ku a parti di a sania parti di e debe ku a wòrdu kreá den añanan 80 i 90 na balor di 1600 mion florin i despues di aña 1995 te ku desèmber 2005 pa un total di 5400 mion florin, nos a heredá e kousantenan mas grandi di défisit, tekòrt, den nos finansas públiko. I kua esakinan ta? Por ehèmpel, e Fondo di Salubridat Públiko, ku tin mas gastu di lokual pais ta generá pa aña den e fondonan aki. Diferente fondo. Mi ta kohe un ehèmpel. E fondo di ZV, Ziektekostenverzekering, ku kada aña ta krea un défisit di entre 100 pa 125 mion florin pa aña. Òf esun di FZOG, ku ta krea 30 mion florin pa aña di tekòrt den e fondo di FZOG. Sorry, mi tin ku koregí, e ziektekostenverzekering, e fonds ei, ta krea un défisit di 60 mion florin pa aña, i esun di FZOG ta 30 mion florin pa aña. Pero tambe tin e fondo di penshun di behes, ku ta generá 100 entre 100 pa 125 mion florin pa aña di tekort, di défisit. Entradanan ku bo no tin, pero responsabilidatnan ku bo tin den direkshon di nos komunidat. Anto for di 1997, 1997, 2 aña despues ku e partido nobo a rasa den un elekshon na aña 95, ku a bini ku airu i bientu fresku di un reforma di Antias restrukturá, na 97, direktornan di SVB i tambe kartanan for di APNA a kuminsá sali den direkshon di minister di Finansa di aquel entonces di Antias Hulandes. Anto, pueblo, gobernashon tin di haber ku e responsabilidat di toma di desishon ku tin ku wòrdu tumá na tempu. Sino, den trayektoria, e lo kousa un debakel finansiero den nos pais. I e fondo di penshun di behes, e AOV, manera ta konosí den boka di pueblo, nos AOV, 13 karta mandá den direkshon di gobièrnu antiano durante e último añanan a kondusí ku nan no a tuma ningun responsabilidat den e tempu ei pa atendé ku e situashon di AOV. Ku un realidat. Ku den aña 2013, pueblo, òf 2014, e fondo lo bati bankarota pasó no a tuma desishon den aña 90. Pa asina por tabatin un fondo solvabel, un fondo salú, un fondo sano, ku un dado momento ta brinda garantia pa abo. Ora bo laborá 30, 35 aña pa bo pais, na momento ku bo kumpli bo edat pa bai ku penshun, bo fondo di AOV por kumpli ku bo tambe tur fin di luna. I esaki ta lokual 2010 ora a sania debe pa tapa tur lokual a sosodé den añanan 80, 90, 1995 yega te ku desèmber 2005, nos a heredá tambe, de paso, herensia di ku gobièrnu no tin e boluntat polítiko pa tuma e desishon di a resolvé nos problemanan pa asina por a garantisá ku fondo di salubridat públiko ta produsí lokual nos tin na gastu i ku fondo di AOV ta sano, salú i sigur pa por kumpli ku nos komunidat. I esaki tin motibu pa kiko, den un dado momento, un pais ku ta generá 1.700 mion florin di entrada tur aña, danki na abo, ami, Elgin, Sumanta, tur esnan ku ta kontribuí di un manera òf otro pa e kaha di gobièrnu tin fondo, nos a heredá den pais Kòrsou nobo e debakel di responsabilidat ku Gobièrnunan di turno for di 1997 bin ariba no ta tin e boluntat polítiko pa a atendé ku e recepregeling, pa a atendé ku e nieuwe beloningssysteem pa medische vakbeoefenaars den nos pais, pa a atendé ku preis di tarifa di importashon di remedi, pa a atendé ku un basisverzekering, un seguro médiko kaminda bo gobièrnu ta garantisá abo ku ora bo mester di kuido médiko, bo ta hañ'ele. Anto kon? No e pakete ku a wòrdu pasá dos siman pasá dor di e gabinete aktual Wiels Hodge. No! Un pakete básiko general ku lo wòrdu ampliá, hasi atraktivo pa abo komo kliente di SVB, di BZV, di FZOG, lo a sinti su mes agradá ku e pakete ku ta bai bini, ku lo a inkluí tambe bril i djente na momento ku bo tin e nesesidat ei. Sinembargo, dos siman pasá, e gabinete aktual Wiels Hodge, sostené dor di Pueblo Soberano, señor Helmin Wiels, Partido Pais ku señor Alex Rosaria, Partido Nashonal di Pueblo ku señor Humphrey Davelaar i Glenn Sulbaran ku a hòrta e asiento di par pa forma un gobièrnu, a pasa un pakete di un seguro médiko kaminda abo tin ku bai paga mas prima pa haña ménos kuido. I awe te ainda nos habitantenan na Kòrsou ku ta e PP pashèntnan no a realisá nan mes ku awe nan karchi di PP no ta paga djente ni bril ainda. I tampoko ku e pashèntnan, e klientenan di FZOG ku nan a pasa di nochi pa meinta bai di derde klase, no, bai di tweede klase bai derde klase. I ku obviamente den transkurso di simannan i lunanan lo bo bai riparando na momento ku bo tin ku bati na porta di un di nos instanshanan pa risibí kuido médiko ta kon bo a wòrdu desprivilegiá. Anto e bes ku nos a krea un seguro, un pakete di un seguro médiko general, básiko, atraktivo, pa por a amplia e klientela na e fondo. Pasobra ta esei ta e problema, ku e fondo mester di mas kontribuyente na dje. E mester di mas hende bin aportá den e fondo. Bira kliente seka SVB pa haña e basisverzekering. Nan a traha un pakete pa krea negoshi p'e seguronan partikular pa nan por sigui bende un pakete hopi mas atraktivo p'e kuido médiko kompará ku esun ku gobièrnu ta duna, pero ku un ferskil masha grandi. Ku e seguro privá ta manda bo bai keur promé. Ora nan haña resultado dje keuring ku bo tin problema di kurason òf bo tin problema di preshon, mane mi amigu ku ta skuchando nos awor aki, un saludo pa bo, bo ta haña un pólisa ku un prima haltu, anto ku yen klausule ku ta eksonerá na momento ku bo tin ku bati na porta pa remedi pa preshon. Òf na momento ku bo tin ku bati na porta pa remedi pa kurason. Pero djaya banda, bo pais su gobièrnu tin un seguro médiko ku nan ta yam'ele basisverzekering awe, ku ta un pakete no atraktivo, ku na momento ku bo yega bati na porta, Un ta bisa bo bai hasi chekeo médiko pa wak kon bo situashon ta. Ta tuma, ta aseptá bo. komo kliente i duna bo kuido. Ke men, all by all, ora e 11 miembronan di e koalishon aktual di gabinete Wilsoch a pasa e lei nobo di seguro médiko ku supuestamente tin ku reformá pa asina finansas públiko bin na òrdu, nan a pasa e pueblo di Kòrsou un klestek i de paso e klientenan bon ta end up seke seguro privá, ante e klientenan ku problema semper lo end up seka gobernashon su fondo di su pais. Ku por sierto, si ta esei ta e responsabilidat ku ami komo un gobièrnu tin ku karga, mi ta karg'é, pasobra mi ta responsabel pa tur mi hendenan den e pais aki. Pero ban traha un seguro médiko na drechi, un kos ku ta sirbi pa tur hende bira miembro di e basisverzekering, anto si nan ke upgrade nan mes ku un pakete mas atraktivo, seke seguro privá, nos ta hasi esei. Pero no krea un gabinete di profeshonal, anto ora bo bai liga bo ta realisá bo mes ku aparentemente e gobièrnu a traha un pakete pa por duna bida n'e negoshi di sigui bende seguro médiko seka e seguro partikular. I oyentenan ta prohibí pa lubidá tur lokual a kousa durante añanan ochenta, nobenta bin ariba te ku 2005 ku a krea realmente awe e debe nashonal. Claimnan miyonario. Pretendé di traha un playa na kosta zuid, parti di Punda, krea firma un diputado di un partido di hopi aña, masha hopi aña. E lider awe ta fomentá ta kuantu aña di eksistensha e partido tin. Pero konta nos, e kuantu aña nei, mal kuantu miyon a kousa miles i miles di miyones ku pueblo di Kòrsou a end up pagando atrabes di e pagadó di belasting. 42 miyon florin nos a paga p'e claim di Van der Valk. Paso un diputado a komprometé pais ku si akaso pa falta di gobièrnu e invershonista no por traha e playa, e por claim gobièrnu di Kòrsou. I el a claim gobièrnu di Kòrsou. I nos a paga 42 mion. I mi ta bisa nos paso ta pueblo a pag'ele. Un ta gobièrnu a pag'ele. Ta bo sèn. Ta abo ku ta paga belasting. Abo ku ta draag af bo loonbelasting tur luna sagradamente. Ku bo ta paga bo OB manera un hende responsabel na momento ku bo ta hasi kompra di kalke artíkulo den nos tiendanan lokal. Abo a end up pagando pa e claimnan multimionario ku a kousa debenan. Sonesta ku a kosta pais 80 mion florin i mas paso awe den buki ya kaba e debe ei. E debe ei ta alrededor di 110 mion florin. Ke men ora nos ke papia di debe nashonal, si. E maneho hibá durante último 20, 30 añanan di partidonan ku a goberná di mil i un konstelashon den koalishonnan e último 30 añanan a generá un debakel finansiero ku a bin kulminá finalmente den un entrega di outonomianan atkerí durante 1954 bin ariba pa nos por a sania debe, heredando tur e kosnan ku tabata kousa debe den nos finansas públiko. I ta p'esei awe ta importante pa duna abo, abo e oyente ku awe ta siguiendo e programa aki, prohibí pa lubidá ta kiko tabata ta realmente e kausantenan di tur lokual awe nos ta paga karu p'e. I awe, na 2012, Sinti. Anto e gevoel ku e medidanan di IMF ta wòrdu praktiká atrobe den nos pais ta lokual nos ta sinti. Òf no, Elgin? Ta esei ta lokual nos ta sintiendo. Un gobièrnu ku a sinta 31 di desèmber 2012 pa nan por a para ku orguyo un gobièrnu formá a base di traishon. No a dura ni dos siman ku nan a klap e pueblo ku un OB di 9%. No a tarda tres siman nan a klap e pueblo ku un seguro médiko pa paga mas prima pa haña ménos kuido. No a tarda ni tres siman i mei di e aña nobo a pasa un presupuesto di aña 2013 ku den e aña aki gobièrnu ta bai bèk den e modalidat di fia sèn, emití bono pa finansiá e aparato di gobièrnu, manera nos a hasi e último 30 añanan, bononan ku tabata rollover kada 10 aña ku interesnan haltu pagá riba bononan kumprá, emití dor di gobièrnu i finalmente tur kos ta pinta ku aki 4 aña nos ta bayendo den direkshon di mesun tantu debe ku nos tabata tin 2 aña pasá na momento ku Kòrsou a bira pais. I nos a yega na nos konklushon di tur lokual awe nos kier a trese dilanti pa abo, mi pueblo. Un kaos total ku a wòrdu kreá na momento di no a prepará e entrada di Kòrsou komo pais Kòrsou dia 10 di òktober 2010. Mester keda establesé ku pais Kòrsou a nase, manera mi a kaba di indiká, sin ku a prepará realmente e fushon di dos nivel di gobièrnu. I ta bon pa bisa tambe ku no ta tin un traspaso di poder. Bo ta maginá bo? Esun ku ta tei den teritorio insular no a traspasá poder. Anto esun ku tabata sintá den gobièrnu antiano tampoko no a traspasá poder. E pais a nase ku un debe di 1800 mion florin. No papia di gezonde startpositie, paso no ta bèrdat. E pais a nase ku 1800 mion florin i nos ta presupuestá tur aña di abo ku ta paga belasting 49.4 mion florin pa paga interes riba e debe. E pais, manera mi a indiká, ta produsí alrededor di 1700 mion florin pa aña, pero ku tur e kosnan ku nos a heredá ku for di 1997 bin ariba den e fondo di AOV i den e Ministerio di Salubridat Públiko no ta tin e kurashi ni e boluntat polítiko pa atendé ku realmente e lokual ta kousa miyones i miyones di florin di debe, awe, awe, di 10 di òktober 2010 te na momento ku nos a goberná 29 di sèptèmber 2012, ku den e programa di djaweps awor, 8 or pa 9 or di anochi, klabá akinan na Radio Mas, nos lo bai na elaborá riba e parti ei. 10 di òktober 2010 te ku 29 di sèptèmber 2012. E tabata ta i ta keda un reto, e ta un challenge pa ta un lider responsabel, positivamente kreativo i transparente pa bo por goberná meimei di e kaos aki na momento ku nos tabata den un proseso di e reforma konstitushonal nobo ku awe e pais ta biba den dje. Despues di a analisá i konta un tiki. Den un nutshell. Pasobra pa bo papia di tur e añanan for di 54 bin ariba, bo mester di dias, si no ta siman, pa bo bai den tur detayes di tur e acontecimentonan den tempo ei. Pero awe nos kier a papia un tiki den nutshell ei pa bo por a, mi por a guia bo i bo comprende ta kico tabata e situacion ku nos no mag lubidá, ku ta prohibí pa lubidá. Pakiko awe i pakiko, obviamente, nos no mag di ripití lokualnan tabata fayonan di pasado. Di manera mi a indiká awor ei, Elgin, Sumanta, djaweps awo, ocho or pa nuebe or, nos ta bai papia dies di òktober te ku 29 di sèptèmber 2012. I si nos un kaba djasabra, ocho or pa nuebe or di anochi, nos ta sigui pa terminá e punto ei i pa nos trese na nos komunidat e informashon balansá i verídiko. Ta hopi importante pa komprondé ku tur e desishonnan ku no a tuma lugá durante 1997 bin ariba tin un reperkushon di no a tuma desishonnan importante, responsabel, nesesario den pasado pa a krea e pais nobo ku nos kier biba den dje. Ta p'esei mi ta bolbe ripití, oyentenan awe di e programa Prohibí pa Lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asona asina forma parti di nos desaroyo duradero i pa asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Esaki ta e meta final ku nos tin p'e programa ku a kuminsá awe sinku di febrüari 2012. Sorry, sinku di febrüari 2013. Danki pa a sintonisá Radio Mas i permití mi drenta den bo kas. I te djaweps, ochor di anochi, klabá riba e frekuensia 99.7 FM. Un felis anochi na bo. Bonochi. Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme!